Probablemente tengas bruxismo. El bruxismo es una alteración del sistema nervioso central. En él vamos a empezar a apretar y a rechinar nuestros dientes. En el tiempo esto puede provocar sensibilidad dental, problemas musculares o desgaste de los mismos dientes. Para ello lo que usamos es una férula oclusal o mio-relajante como esta en la parte de arriba de nuestros dientes. Lo usamos para dormir y de esa manera los síntomas empiezan a disminuir. Si tienes este u otros síntomas, no dudes en visitar nuestras redes sociales o llamarnos en los números de la clínica.